Pui ano attitude hino phutani hino sak torjago sijago hino ang tange amting saideman ani bukhawa khairokma maya bujima karikha ang sachung tongmang ani bukha pathorngai thangka age ang belaino borok rokno khairoka belaino bujikha phiaba ang puino khairogoi tamomankha mungsamanya ang jungjarab kalai fruke ano kebo khairoknai koroi ano kebo bujinai koroi ano kebo kaham kok sanai koroi joto se yase sulai mani layo ge ang puino khairogoi tamomankha buini fruke help sanka ge help khayo ang ani jungjarab kalai jakfru help san fruke masapano khainai koroi inke ang puino khairogoi tamomankha kunumanya abon bagino ang sachung tongmang sachung tongna rongai thangka bukha bokrak ngai thangka laibo kebono bisas khaina kokri nichini bum phano kare kebono bisas ta khaidi o dunia wo o sangsaro joto sini jini je musungma mana musungjak bayo din parangai thangka hinke teinono samong nangya mang ta pang hakrak nana fruke phaidi salero phaidi mala phan ganang jana fruke thangni salero thangdi ogono tongo